Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа раахыс Тҟәарчал ақалақь амҩадуқәа зегьы лашарбагала еиқәыршәамызт. Аус зуазгьы аамҭа цацыԥхьаӡа ахархәара азуртә иҟамызт. Ианааилахәлалак амҩадуқәа лашьцан. Ақалақь ауааԥсыра изныкымкәа араион ахадарахь аҳәара ҟарҵахьан, лшарак азыԥшаан амҩадуқәа уахынла уананысуа умшәакәа, умҩа зырлашо алашарбагақәа рықәыргыларазы. Аха иахьа уажәраанӡа уи аҩыза алшара ыҟамызт, иҳәоит Тҟәарчал ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Кәыҵниа. Иара иажәақәа рыла, уаанӡатәи алашарбагақәа ажәхьан, рыҟаҵарагьы алшомызт. Иазыӡбан аҭыԥантәи абиуџьет аҟынтәи аԥара азоужьра. Иаахәан 150 лашарбага, урҭ рахьтә иқәыргылахоит 130. 35-40 шықәса рхыҵуеит. Урҭ жьакцеит, ибжьысит, аремонтгьы ҟауҵаргьы иалымшо убыс иҟан. Убри азы администрациаҿ ашьҭахь ҳаизан, ажәларгьы ҳаҳәон, иҳаҳауан, иҳаӡбеит ԥарак азыԥшааны абри аус ҳалагарц. 15 миллион рҟынӡа аҭыԥантәи абиуџьет аҟынтәи иԥшааны ҳалагеит абарҭ аҟаҵара, абарҭ алашарбагақәа Москвантәи иаахәан иаагоуп. Уи ашьҭахь иара аплафонқәагьы зегьы еицуп. Ҳалагеит аргылара агород аҩныҵҟа фымҩакы. Зегьы рҟан иҳаԥсахуеит, ажәытә иқәганы аҿыцқәа ргылара ҳаҿуп. Уажәы иахьа иҟаҵоу аус азыҳәан 3 миллионк аԥара азоушьҭуп аванс ҳасабла. Агьи ианалгалак, ашәҟәы анаҳдырбалак, иҟаҵаз ибзианы ишыҟаҵоу агәра анаҳдыргалак, иаанхаз аԥарагьы рзаҳҭоит. Иақәҳаргылахьеит фымҩакы, егьырҭ иаҿуп. Аргылаҩцәа ирҳәоит, арҭ алашарбагақәа ҳаамҭазтәи анормақәа инарықәыршәаны ишыҟаҵоу. Ахәлара ианалагалак рхала илашоит, анҵыра бзиагьы амоуп, рҳәоит дара. Иахьазы ашьаҟақәа арсуп, алашарбагақәа рықәыргылара иаҿуп. Анаҩс афымца цәаҳәақәа мҩанганы, аррақәа еимаԥсаны иҟарҵоит. Ақалақь ауааԥсыра ракәзар, ҭабуп ахырҳәаауеит Тҟәарчал иамоу азҿлымҳаразы. Ирҳәоит, аӡын аамҭазы аусура аҟынтә аҩныҟа анеира ишырзыманшәаламыз, лашьцаӡа рымҩа иананысуаз ргәы шҭынчмыз. Илашьцан аҩны ҳанцоз, уажәы ҳақәгәыӷуеит илашаӡа ҳаҩныҟа ҳнеип ҳәа. Аусурақәа ирылагаанӡа ишԥаҟаз аҭагылазаашьа? Уи зынӡа иҿаасҭоуп ҳәа уҳәаргьы ауам, хар амаӡамызт, аха уажәы иаҳа еиҳаигәырӷьоит, убри даараӡа иҵегьы иҳаиӷьхап ҳәа ауп. Ҳауаажәлар анааицазгьы арахь аара ргәаԥхон, сҳәа. Ҳәарада, ари акыр шықәса ҳазыԥшын, хҭыс дууп ҳара Тҟәарчал ақалақь ауааԥсыра рзы, хәыҷи дуи рзы, избан акәзар, нас, аиҭашьақәыргыларақәа хәыбыҽхала, уахыла хәыҷи дуи амҩа ианану, илашаӡа ҳамҩадуқәа зыҟаҵоуп. Иманшәалоуп, хымԥада, уи иамеигәырӷьо дыҟаӡам. Хәыбыҽхала абас алашьцара ҳцәыҵаланы, иаҳҳәап, ахәыҷы аҩнынтәи џьаракыр днаушьҭуазаргьы, уицәшәартә иҟан амҩадуқәа. Иахьа ҳамҩадуқәа каххаа аиҭашьақәыргылара цоит. Тҟәарчал ақалақь уаналсуа иумбарц залшом иҟоу аиҭакрақәа. Ашьаҟауаа рнысырҭақәа роума, аҩнқәа рахь уназго амҩадуқәа роума, ауааԥсыра раамҭа ахьырхырго апаркқәа роума уҳәа, атәыла анапхгара рыцхыраарала араҟа ақалақь маҷ-маҷ ахаҿра аԥсахра иаҿуп. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.